Tyfin. Pora wymarszu armii. Słońce łaskawie chyli się nad horyzontem. Nim krzepkie powietrze wejdzie w fazę znaczeń, równiny, lasy, twierdze i mordercze marsze. Płonąca czerwień drzew, jak nastroszone stosy świętych inkwizycji. Smutno wzgamglony cel sumują się dni. Szepotem otwierają niebo ptaki. Zwycięską pieśń rozwieje wiatr. Nastanie blada cisza śmierci. Gorzkim owocem wypełnia się czas, ślepe dotknięcia losu wśród krzyków i werbli. Legia na upadek tyrana. Znów tłum zwyciężył. Kruszą się szybko przyczółki tyranii. Za jasną bramę, przez straże, patrole i wyniosłe wieżyczki obrotowych działek czerń się wdziera, skandując szczur. Powietrze wciąż jeszcze kaszle wystrzałami. Niekiedy tępy pomruk kanonada, lecz częściej sypki trucht maszynowej broni. Spadają głowy, lekko jak zaspana piękność, przeciągają się liny pod czujnym okiem katów. Maszerują plutony, broń do broni. Któraż to już wiosna ludów? Słońce wieku nieuchronnie zachodzi, więc ostatnia może wzniesiona o pięć, nienawiść, wyżej głowa. Teraz lekko skłoniona w bok, wydymająca wargi. Już spokojna na czułej taśmie filmu, nad gwiazdową bramą, siwym poblaskiem świecąca w oknach naszych domów. Triumf, maska pośmiertna, świadectwo czy fakt dokonany, przesłuchanie czy znak tylko, po prostu znak czasów, niezdarny hołd złożony Clio, dzikie epitafium starej Europie. Klasztor cystersów, mogiła. Ciche modlitwy, słone kwiaty ust, w stuletnich dębach pochylony Bóg nad ziemią lichą, siwy nieba strzęp, chłodnych posadzek, obudzony dźwięk, nad rzeki brzegiem, pośród wrzasku miast, rekwiem pogodne, nieustanne.